Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineerluni misissorsinnaanermut atortorissaarutit katillugit 250.000-iugallartut Namminersorlutik Oqartussaniit kommuninut piffissami aggersumi nassiussuunneqassapput. Kommune Kujalleq katillugit 64.000-inik pissarsisussaavoq. Kommunip suliffeqarfiutaani sulisut sorliit siulliullugit taamak ittunik neqeroorfigineqassanersut aalajangiunneqareersimavoq. Utoqqaat tunerlatsinnginnissaat taanna sulisullu tunerlanneqarsimannginnissaat kissaatigisorujussuuarput. Aatsaat nippappa? Nippappa? Tassa ajuusaarpugut, teknikkikkut ajutuulaaratta. Coronavirusi aammaarluta sammingaatsiassallugu sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallartissaagulli. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede coronavirusimik tunillatsissimasoq PCR-imik misissortinnerata kingorna paasineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriuneq Mette Frederiksen ilaatigut ataatsimeeqatigiartorlugu maanna Danmarkimiippoq. Ataatsimiinnissaraluit pilersaarutaasut peqqissinissaannut kinguartinneqartut Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Naalakkersuisut siulittaasuata ataqqinartorsuup dronning Margrethep ukiuni 50-ini dronningiuneranut atatillugu nalliuttorsiorneranut aamma peqataasussaagaluarpoq. Kiisalu nunani assigiinngitsuni aallartitanik ataatsimeeqateqartussaagaluarluni. Coronarnerali pissutaalluni ataatsimiinnissaraluit kinguartinneqartut Naalakkersuisut nittartagaani paasissutissiipput. Múte Bourup Egedep Facebookimi quppernermini aamma ima allappoq: Ullumikkumiit angalaninni ataatsimiinnissaraluakka tamaasa kinguartittariaqalerpakka coronamik tunillatsissimanera patsisigalugu. Maanna peqqiilliukujukkaluarlunga perulunngilanga. Killilersuutit nutaat atuutilertussat maanna saqqummiutissavagut. Qaqortumi coronavirusip tuniluunnerata suminngaanneernera ilisimaneqanngimmat oqartussanit illoqarfimmi killilersuutit aqagu atuutilissapput. Tassa unnuaru januaarip 14-ianni nalunaaqutaq pingasuniit atuutilissallutik. Taamaalilluni Qaqortumi 12-inik sinnerlugilluunniit ukiullit aqagumiit coronapassimik takutitseqqaartarnissaat piumasaqaataalissaaq. Soorlu neriniartarfinni, kaffisorniartarfinni, timersortarfinni, nuileriffinni, bibliotekini imerniartarfinnilu. Qaqortumi kikkunnit tamanit iserfigineqarsinnaasuni soorlu pisiniarfinni 12 qaangerlugit ukiullit qanermut assiaquteqarnissaat aamma aqagumiit piumasaqaataalissaaq. Taavalu tamanit ornigarneqarsinnaasuni isersimasinnaasut amerlanerpaaffissalerneqassapput. Tassa imaappoq qatserisartut amerlanerpaaffiusinnaasutut akuerisaata affaannaat isertinneqarsinnaassapput. Qaqortumi killilersuutit unnuaru nalunaaqutaq pingasunut atuutilertussat illoqarfinni arlalinni atuutilereerput. Soorlu illoqarfinni ukunani Aasiaat, Sisimiut, Ilulissat, Maniitsoq, Nuuk, Qasigiannguit, Upernavik Narsarlu. Nunaqarfinnilu ukunani aamma atuutsinneqarlutik. Kangerlussuaq, Tasiusaq, Upernavik Kujallermi, Nutaarmiut, Nuussuaq, Innaarsuit, Naajaat, Aappilattoq, Kangersuatsiaq aamma Kullorsuaq. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineerluni misissorsinnaanermut atortorissaarutit ima ittut katillugit 250.000-iugallartut Namminersorlutik Oqartussaniit kommuninut piffissami aggersumi nassiussuunneqassapput. Kommune Kujalleq katillugit 64.000-inik pissarsisussaavoq. Ataatsikkulli nassiunneqarnavianngimmata kommunimi inulerisut Tassa utoqqaat illuini sulisut, innarluutilinnut sullissisut, angerlarsimaffinnilu ikiortit siulliullutik tunillatsissimanerlutik nammineerlutik misissorsinnaanngussapput. Coronavirusimik tunillatsissimanermut ima misissortissinnaaneq kisimi periarfissaajunnaarluni. Nammineerluni misissuissutit uku atorneqarnerulernissaanik Naalakkersuisut aalajangernerat. Isumaginnittoqarfik. Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep iluaqutaasangatippaa. Napparsimmaveqarfimmut misissortikkiartortussat annikillisassagutsigit periarfissaq taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissorsinnaanermut atortorissaarutit suli Kommune Kujallermut apuussimanngikkaluartut kommunip suliffeqarfiutaani sulisut sorliit siulliullugit taamak ittunik neqeroorfigineqassanersut aalajangiunneqareersimavoq. Utoqqaat tunerlatsinnginnissaat taanna sulisullu tunerlanneqarsimannginnissaat kissaatigisorujussuuarput. Inunnik ikiortarialinnik sullissisut aamma nammineq misissuissutinik siulliit ilaattut tunineqarnissaat pilersaarutaavoq. Aamma angerlarsimaffinni ikiortit taakkuummata inunnik pisariaqartitsivissorsunik ikiuutaavoq aamma angerlarsimaffiit uku ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit, innarluutillu angerlarsimaffiit. Tassa taakku amerliartorujussuarnik aamma sulisoqarmata. Taakku siulliuttariaqarlugit aalajangiipparput. Piffissami kingullermi coronavirusip nunatsinni tuniluutipiloornera pissutaalluni napparsimmaveqarfinnut misissortikkiartortartorpassuit ikilisarniarlugit kiisalu pisariaqartitsivissortut piffissaqarfigineqarniassammata nammineerluni misissuissutinik kommuneqarfiit isumagineqarnissaat Naalakkersuisut aalajangiukkaat peqqinnissamut naalakkersuisumut taartaagallartup Mimi Karlsenip tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinermi oqaatigaa. Covid-19-eqarnerluni nammineq misissuissutit kommuninut nassiussuunneqareersimasut Mimi Karlsen oqarpoq. Kommuninut agguataarneqartussaapput. Taakkulu agguataarnerat tassa kommuninut apuussimalertussaapput imaluunniit aamma aqqutaaniillutik tassa angallanneq uani apeqqutaassaaq qaqugu illoqarfinnut assigiinngitsunut apuussinnaanersut. Tunillatsissimanerluni nammineerluni misissuissutit kommunip suliffeqarfiini inuleriffiusuni soorlu utoqqaat illuini innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini angerlarsimaffinnilu ikiortit atorluassagaat Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep neriuutigaa. Tassa neriuppunga napparsimmaveqarfipput siuleriaapparujorujussuarnik taama itsinnik pilersitsiveeqqissanngitsoq. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineerlunilu misissuissutit qanoq tutsuiginartiginersut Kommune Kujallermi borgmester Stine Egedep peqqinnissamullu naalakkersuisuugallartup Mimi Karlsenip oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpaat. Coronavirusip allannguutaa tuniluutsianerusoq Omicron nunatsinnut juullinngitsiartoq annguppoq. Juullip ukiortaallu akornanni tuniluutingaatsiarluni. Pingaartumik Nuummi Ilulissanilu januaarimi coronavirusi tuniluulluni. Tuniluunnerujussuaq pillugu nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen tamanna pillugu nassuiaavoq. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasut misissorneqarnerisa ilaasa inerneri Danmarkimut nassiunneqarput misissorneqarlutillu. Omicronilu juullinngitsiartoq nunatsinnut anngussimasoq uppernarsineqarpoq. Der er ingen tvivl om, at det så er den, der efterfølgende har Omicronip tuniluunnera qularutissaanngilaq, taassumalu kingunerisaanik pingaartumik Nuummi Ilulissanilu tuniluutingaatsiarpoq. Tunillaasuinerullu killilersimaarniarnera eqqarsaatigigaanni coronavirusip allannguutaata Omicronip nunatsinnut takkunnera piffissamik eqquinerlunnerusinnaanngilaq. Juullip ukiortaallu akornanni angallannerit ataatsimualaarnerillu amerlanerupput. Tamatuma kingunerisaanik tuniluuttoqangaatsialersoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Januaarimi tuniluutipiloortoqarneranut tunngatillugu taanna ima oqarpoq. Der er ikke nogen tvivl om, at den allervæsentligste årsag Omicronip Kalaallit Nunaannut angunnerata kingunerisaanik tuniluunnerup taama annertutigineranut peqqutaanerpaasoq qularutiginngilara. Tuniluunnerujussuaq allamik aamma pissuteqartoq nunatsinni nakorsaaneq nassuiaavoq. En anden væsentlig grund er, Ungasinngitsukkut juullisiortoqarlunilu ukiortaarsiortoqarnera pissutsit aapparaat. Omikronip Kalaallit Nunaannut anngunnerata kingunerisaanik tuniluunnerup taama annertutigineranut peqqutaanerpaasoq qularutiginngilara. Tuniluunneq juullip nalaani angallattunit siaruaanneqarpoq. Taassuma saniatigut juullimi ukiortaamilu ataatsimoornerni aamma tuniluuterujussuarluni. Tamanna pissutaalluni tuniluutipiloorneq ullumikkut taamatut isikkoqarpoq. Nuummi tuniluunneq sukkasoorujussuusoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Allaammi Nuummi tuniluunneq ima annertutigaaq Danmarkimi kommunini tuniluunnerpaaffiusuni tuniluunnermut sanilliutissagaanni Nuummi tuniluunneq marluk pingasoriaammik annertunerulluni. Så det er gået meget stærkt. Taamaammat tuniluutilertorpoq. Tamanna omikronip takkuteruttornerani nunanut avannarlernut sanilliulluta killilersuinnginnerunitsinnik peqquteqarpoq. Pissutsit taakkua ataatsikkoormata nappaatip tuniluutipiloornissaanut periarfissaqarluarsimavoq. Taavalu nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut PCR-imik misissorneqarlutik uppernarsarneqarsimasut kisitsisinngorlugit maanna saqqummiutissavagut. Nunatsinni tunillanneqarsimasut ullormut paasineqartut aatsaat taama amerlatigipput. Tunillatsissimasut nutaat 630. Nunatsinni nakorsaaneqarfimmit corona pillugu kisitsisit nutaat tamanna takutippaat. Tunillanneqarsimasut ullormi ataatsimi paasineqartut aatsaat taama amerlatigipput. Ullut marluk matuma siorna paasineqartut amerlanerpaagamik 524-upput. Pingasunngornermi paasineqartut nutaat 457-iupput. Taamaammat ullumikkut paasineqartut ippassarnit 173-inik amerlanerupput. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup oqarnera naapertorlugu akunnerit kingulliit 24 ingerlaneranni 1236 misissorneqarput. Illoqarfinni tunillanneqarsimasut ima amerlatigipput: Upernavimmi sisamat, Ilulissani 222, Qasigiannguani ataaseq, Aasianni arfineq-marluk, Sisimiuni 39, Kangerlussuarmi pingasut, Maniitsumi pingasut, Nuummi 329, Paamiuni aqqaneq-marluk. Sakkutooqarfimmi Pituffimmi qulit coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat nalunaarsorneqarput. Kinamit Ruslandimiillu kilitsissiat danskit savalimmiormiut aamma kalaallit oqartussaasuisa ilaat internetsikkut akornusersorsinnaavaat. Nalunaarusiami nutaami ullumi saqqummersumi taama allassimavoq. Nalunngereeraluarparput, kisianni massakkut Politiets Efterretningstjeneste i Danmark, tassa PET, tamanna uppernarsivaat. Tamannalu nalunaarusiami nutaami ullumi saqqummersumi nerniliutaavoq. Kilitsissiaqarnikkut siorasaarutaasut pillugit PET-p nalunaarusiaasa siullersaraat, taannalu naalagaaffeqatigiinnermut massakkorpiaq siorasaarummut ataatsimut naliliineruvoq. PET naapertorlugu Kinamit Ruslandimiillu kilitsissiaqarfinnit ataavartumik aarlerinartoqarpoq. Tassa imaappoq Kinamit Ruslandimiillu kilitsissiat danskit savalimmiormiut aamma kalaallit oqartussaasuisa ilaat aalajangiisartui suliffeqarfiutaat aamma ilisimatuussutsikkut misissuisarfii internetsikkut akornusersorsinnaavaat, nalunaarusiami allassimavoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. The vaccine is the key to fight the virus. Canadami Quebecimi covid-19-imut akiuussuserneqarsimanngikkaanni akisoorujussuanngussaaq. Quebecimimi akiuussuserneqanngitsut saniatigut akileraarutinik akiliisalissasut ministeriunerup nalunaarutigaa. Taamaalilluni kapitinneqanngitsut artukkerneqarnerulissapput. Ministeriunerummi oqarnera naapertorlugu innuttaasut 90 procentii akiuussuserneqarsimasut naapertuuttuliorfigisariaqarput. Kapitissimanngitsut qanoq akileraarnerutigissaneri ministeriunerup erseqqissumik oqaatiginngilaa malugineqarluarsinnaassanerarpaali. Tuluit prinsiat Andrew Virginia Giuffremik 17-inik ukioqarallarmat kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut unnerluunneqarpoq. Prinsilli nammineerluni eqqartuussivilersuunneqarnissani pinngitsoortinniarlugu piumasaqarnerigalua Amerikami eqqartuussisup itigartippaa. Tamanna eqqartuussiviup aalajangiussaani takuneqarsinnaavoq. Virginia Giuffre prinsi kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut eqqartuussivilersuunniarpaa. Giuffremi unnerluussutaa naapertorlugu prinsip ikinngutigigaluani Jeffrey Epstein aamma ukiut kinnerusunik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pasineqarnermi nalaani toqusoq aqutsisoralugu atornerluisarsimanerarpaa. Giuffrellu Epstein 2009-mi isumaqatigiissuteqarfiginikuummagu prinsip Giuffremit taamanili eqqartuussisulersuunneqarsinnaajunnaarluni oqaatiginikuuaa. Kisianni tassa tamanna eqqartuussivimmiit ilalerneqanngilaq. Tuluit Nunaanni ministeriuneq Boris Johnson nunami sukannersumik matusinerup nalaani maajip 20-ani 2020-mi Nat TV-mi feesteqataasimalluni nassuermat Inatsisartut Tuluit Nunaanni pisarnerattut avaallattaaralutillu illakkaatiginnipput. Ministeriunermi Inatsisartunit ippassaq apeqqerissaarfigineqarami soraarnerup kingorna Nat TV-mi suleqatinilu feestiataaqatigiinnermi peqataasimalluni nassuerutigaa. Tamatuma kingorna tunuaqqusisut amerliartuinnarput. Well, Mr. Speaker, I appreciate the point that he's making about the Siulittaasoq aaqqissuussami peqataasimanera apeqqutigineqarmat iluarisimaarpara. Oqaqqikkusuppugami aaqqissuussaq peqataaffigisara sulinermut atatillugu aaqqissuussaanasuugaluarakku. Assut ajuusaarpunga unnullu taanna pisut allanngortikkusukkaluaqaakka. Akisussaaffik tiguara utoqqatserpungalu siulittaasoq. Tuluit piffissami tassani sukannersumik killilersorneqarput, allaat silamiikkaluarunilluunniit illoqatiginngisaminnik amerlanerpaamik ataatsimik naapitaqaqqusaallutik. Ministeriunerup nassuiaanera naapertorlugu aaqqissuussaq nammineerluni minutsini 25-ni peqataaffigiinnariarlugu ingerlaqqissimavoq. Aaqqissuussarli unitsissimasinnaagaluarlugu oqaatigaa. Ministeriuneq sukannersumik killilersuinerup nalaani siullermeerluni ataatsimoortuni peqataasoq paasineqalinngilaq. 2020-mi decembarimi aamma killilersuisoqaleruttortoq assingusumik ataatsimoortuniissimavoq. Nunatsinnut uterluta timersornerup silarsuaaniit naggasiuteqassaagut. Assammik arsarlutik angutit nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniunnissamut piareersarlutik Nuummi februaarip aallartisimalernerani katerissapput. Naallu coronavirusi tuniluutipilooraluartoq uniffiginagu VM-imut peqataarusullutik ilungersuuteqarput. Ukiut sisamanngulersut matuma siorna angutit nunanut allanut unammisartuisa VM-imut angunnissaat ima qanitsigigaluarpoq. Qaammatip tulliata aallartilaarnerani, tassa februaarip sisamaaniit aqqarnat ilanngullugu, angutit assammik arsarlutik nunanut allanut sungiusaasortaavat Johan Sanortip unammisartut VM-imut anguniunnissamut piareersarlugit kateritsilerpai. Sungiusaanermilu ikiortaata unammisartuutigisip Akutaani Kreutzmannip Qanoruumut oqaatigaa sumi anguniuttoqassanersoq suli aalajangiunneqarsimanngitsoq. Massakkut Cuba aaqqissuisinnaajunnaartutut nalunaarnikuugami, taavalu nalunaarfigineqarpugut aamma Dominikansk Republikki imaluunniit Mexicomi angerlanneqassasoq. Taanna tassunga tungaanut sungiusarnera tassa aallartereernikuupput aamma Maribomi Danmarkimiikkatta oktobarimi, massakkullu aamma ingerlariaqqittussaalluta arsartut 23 uku Nuummiittut aammalu allaminngaanneersut katersortussaavagut. Naallu coronavirusi tuniluuterujussuaraluartoq uniffiginagu VM-imut angukkusullutik piareersarlutik sungiusaqatigiissapput. Sungiusaqatigiinnerminnilu allanut akulerunnaveersaassallutik oqaatigaat. VM-imummi anguniunnissaq marsip qeqqani imaluunniit aprilip qeqqani ingerlanneqassaaq. Aamma nalunngilarput soorunami corona, ja, qanoq oqassaanga, ilaatigut erloqinalaartaraluartoq, kisianni uninnganikuunermik aamma uniffiginiannginnatsigu taanna piinnarlugu, taamaammat Nuummi katersuutissaagut. Aajukumi nunanut allanut sungiusaasunngorlaap sungiusaqatigiinnissamut angutit 23 toqqagai. Akutaani Kreutzmannilu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat VM-imut anngunnissamut periarfissaqarluarsinnaasoq. Nalunngilarpummi USA-mut ajorsarnikuunngi-, uanga USA-mut ajorsarnikuunngilanga aamma Cubakkut ajugaaffiginikuuvugut. Taamaammat nalunngilara ataqqinnissutermik peqartut uagutsinnut aamma uagut killumut taama ataqqisorujussuuarput arsartartut taamaat takusinnaavugut ilaa Champions Leaguemi håndboldimi ilaasut aamma USA-mi arsartuusut Europamut pisalernikuupput. Taamaammat uagut pingasuulluta taakkua itsinngorniunnissaq unammissutigissagunarparput. VM-imulli anngunnissaq ilimagereerneqarsinnaanngilaq, unammiuaarnissamummi piffissaq qanillivoq, sungiusarluarnissarlu pingaarnerpaavoq. Soorunami nalunartuaannarpoq taamatut oqarnissaq aamma ulorianartorujussuuvoq taamatut oqaannarnissaq ilimaginninneq. Kisianni oqaannarsinnaavunga una massakkut sungiusarluarnissarput pingaarutilerujussuuvoq. Sakkivigitsuinnanngormat unammisaqattaarnissarput taamaammat ilimagisakka, ilimagisaqarpallaanngilanga nalugatsigu aamma qanoq isikkoqarnersoq allat. Kisianni ilimagisinnaavarput tamatta 100 procentimik unammiumaartugut aamma ajugaanissarput taanna tunaartaraarput. Amerikap Avannarlermi pissartanngorniunneq aamma VM-imut anngunniunnerusoq marsip qeqqani imaluunniit apriilip qiteqqunnerani ingerlanneqassaaq. Maannamulli sumi nunami aaqqissuunneqassanersoq aalajangiunneqanngilaq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Tassuugu aqagumut silassaq Inunnguaq Larsenimit saqqummiunneqarpat isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.